די צווייטע האלב פון די מאמר, נענטער צום סוף, איז דאס א פסח'דיגער ענין, ס'איז א שייכות צו פסח, האב איך געטראכט מ'וועט לערנען די מאמר, היינטיג מאל וועט מען לערנען די ערשטע העלפט, נעקסט מאל וועט זיין שוין נענטער צו פסח וועט מען שוין לערנען די חלק פון די מאמר וואס האט א שייכות צו פסח. דאן איז קחו מידכם תרומה להוויה. כל נדיב ליבו יביאה את תרומת הוויה. פרעגט די אלטע רבי להבין ענין ב' תרומות אלו, איז די פסוק חזר'ט זיך איבער דא א כפל אין פסוק, פריער שטייט קחו מידכם תרומה לה', נאכדעם שטייט כל נדיב ליבו יביאה את תרומת השם. דאס איז א כפל לשון, און עס איז דא א שינוי, די ערשטע די ערשטע מאל שטייט תרומה להוויה. ביים צווייטן מאל שטייט את תרומת הוויה, אחת להוויה והב' תרומת הוויה. איז צו פארשטיין וואס זענען די צוויי תרומות, און וואס די חילוק וואס ביים ערשטן שטייט להוויה און ביי דעם צווייטן שטייט תרומת הוויה. הנה, זאגט די אלטע רבי, אז די אמת איז אז אין די ווארט תרומה זענען דא צוויי פירושים. איין פירוש אין תרומה איז לשון רוממות. תרומה איז מלשון הרמה, אויפהייבן. ווייסט די ענין פון רוממות. און דא זאגט די אלטע רבי וואס דאס איז מרמז אויף דעם ענין פון ארוממך אלקי המלך, לשון הרמה אויפהייבן. מען זאגט תרומה להוויה, תרומת הוויה, איז דאך משמע מ'רעדט א תרומה וואס איז פארבונדן מיטן אייבערשטן, און וואס פשט א תרומה א הרמה וואס איז פארבונדן מיטן אייבערשטן, ס'הייסט דאס רעדט מען, דאס איז מרמז אויף די וואס די פסוק זאגט ארוממך אלקי המלך, ס'איז דא א זאך וואס א איד זאגט ארוממך, איך הייב דיר אויף. דערנאך איז דא א טייטש וגם תרומה לשון הפרשה ווי מען זאגט להפריש תרומה. איז להבין ענין הרוממות הוא, צו פארשטיין די ענין פון רוממות, וואס מיינט מען זאגט די אייבערשטער איז רומ די רוממות פון אייבערשטן, וואס מיינט עס די רוממות פון אייבערשטן? זאגט די אלטע רבי, איז די ערשטע העלפט פון דעם מאמר רעדט זיך איינע פון די באוואוסטע זאכן וואס רעדט זיך אין זייער אסאך מאמרים, וואס ס'שטייט אין זוהר הקדוש אז אויפן אייבערשטן אז איהו סובב כל עלמין ואיהו ממלא כל עלמין, איז אין דעם מאמר גייט די אלטע רבי מסביר זיין וואס רעדט זיך אין אסאך ערטער אין חסידות, א יסודות'דיגע הסבר אין די חילוק פון די צוויי לשונות אין זוהר אז דער אייבערשטער איז סובב כל עלמין און ממלא כל עלמין. דאס הייבט אן די אלטע רבי. איז וואס די אלטע רבי צילט דא איז, ווען מען רעדט וואס פשט זאגט די אייבערשטער איז, מען זאגט די רוממות פון די אייבערשטער, דאס הייסט דער אייבערשטער איז מרומם, אוודאי די אייבערשטער איז העכער, נאר וואס דען, די אייבערשטער, דאס גייט די אלטע רבי מסביר זיין ווי דער די טייטש, די אמת'ע טייטש פון רוממות איז אז מען רעדט וועגן די בחינה וואס רופט זיך אן סובב כל עלמין. איז וואס הנה נדע להבין ענין הרוממות כי נדע שיש ב' בחינות. בהשתלשלות, ס'איז דא צוויי בחינות אין השתלשלות, וואס מיינט השתלשלות? ס'איז דא צוויי בחינות ווי אין חיות, דער אייבערשטער איז משפיע חיות אין וועלט, דאס מיינט מיט די ווארט השתלשלות, דא צוויי אין השתלשלות מיינט אין די וועג ווי דער אייבערשטער ברענגט אראפ זיין חיות, ער איז משפיע זיין חיות אין עולמות אין אלע נבראים אין אלע וועלטן, איז דא צוויי בחינות, איינע הייסט ממלא כל עלמין, און די צווייטע הייסט סובב כל עלמין. וואס איז די חילוק פון ממלא כל עלמין און סובב כל עלמין? זאגט די אלטע רבי שבחינת ממלא כל עלמין הוא כמשל הנשמה שמחיה את הגוף. ממלא כל עלמין איז די משל אויף דערויף פון א נשמה וואס איז ממלא את הגוף. וואס איז מחיה די גוף. ווייל דאס שטייט אין חזל, די חזל זאגן. מה הנשמה ממלאה את הגוף, איז כך הקדוש ברוך הוא מלא את העולם, אזוי זאגט די גמרא, זאגט דאך, דאס שטייט אין מדרש, די גמרא, די חזל זענען מדמה דעם אופן ווי דער אייבערשטער פילט אן די וועלט, אזוי ווי די נשמה וואס פילט אן א גוף, וואס מיינט מען בשעת מען זאגט די נפש פילט אן די גוף? איז די אלטע רבי זאגט דאס איז די צו פארשטיין דאס דארף מען טאקע אביסל פארשטיין אין וואסער אן אופן געפינט זיך די נפש אין גוף, דאס הייסט אזוי דא רעדט זיך נישט צי די נפש די אייבערשטער געפינט זיך אין וועלט לית אתר פנוי מיניה. מלא כל הארץ כבודו, די אייבערשטער איז אומעטום פאראן, דאס איז פשוט די אייבערשטער איז אומעטום פאראן, לית אתר פנוי מיניה, נישטא קיין ארט אין מקום פנוי בלא שכינה. בשעת מיר זאגען מה הנשמה ממלאה את הגוף כך הקדוש ברוך הוא מלא את העולם מיינט נישט צו די חידוש דא איז נישט אז דער אייבערשטער געפינט זיך אין וועלט, נאר בשעת מען זאגט דער אייבערשטער סובב כל עלמין מיינט עס נישט אז דער אייבערשטער רינגלט ארום די וועלט און ער געפינט זיך נישט אינעווייניג אין וועלט, סובב כל עלמין געפינט זיך אויכעט אין וועלט ניט ערגעץ אנדערש, ווי דער אלטער רבי זאגט די לשון אין תניא אז אויכעט סובב כל עלמין נמצא בתוכיות ובתוך תוכיות של יעדע נברא, אזוי איז די לשון אלטער רבי אין תניא, אויכעט סובב כל עלמין מיינט נישט עס רינגלט ארום חס ושלום אין מקום. ביידע זאכן, די אייבערשטער און אלע אורות פון דעם אייבערשטן געפינען זיך אין וועלט. נאר וואס דען אויב אזוי וואס איז די אויפטו בשעת מען זאגט די אייבערשטער איז ממלא כל עלמין? דערפאר זאגט די אלטער רבי פארשטיין וואס מיינט די חידוש פון די ווארט ממלא כל עלמין, ס'איז ניט נאר וואס די אייבערשטער געפינט זיך, נאר די ווארט ממלא קומט מתאר זיין אין וואסער אן אופן געפינט ער זיך אין וועלט. אויף דערויף זאגט דער חזל אז מה הקדוש ברוך הוא מה הנשמה ממלאה את הגוף כך הקדוש ברוך הוא ממלא את העולם אז אין וואסער אן אופן געפינט זיך די חיות פונעם אייבערשטן אין וועלט פונקט אזוי ווי די נפש אין א גוף איז דאס זאגט די אלטער רבי מסביר כמשל הנשמה שמחיה את הגוף ומתלבשת בו להחיות בבחינת התחלקות. די דיוק הלשון, די ווארט הייסט עס די, וואס איז די עיקר ווארט די מפתח דא צו פארשטיין וואס די אלטע רבי קוועטשט דא איז די ווארט אז דאס איז בבחינת התחלקות. ס'איז נישט די פשט, בשעת די נשמה געפינט זיך אין גוף אז דאס איז מ'זאגט עס פון א' ביז ת' די זעלבע זאך. ס'דא, עס טיילט זיך פארנאנדער אין פארשידענע חילוקי מדריגות. אין די אופן ווי די נשמה געפינט זיך אין גוף, פאראן אין מחשבה, פאראן אין דיבור, פאראן מעשה, פאראן התלבשות המוחין בראש, דאס הייסט אזוי, אין יעדע אבר, צו דען איז די טייטש אז אין יעדער אבר געפינט זיך די נפש אויפן זעלבן אופן? בשום אופן נישט. אין די אין די אין די מוחין שבראש געפינט זיך העכערע חלקים פון דעם נפש, די שכל. אין די מח געפינט זיך די מחשבה. אין די מויל געפינט זיך די כח הנפש אויף צו רעדן. אין די ידיים געפינט זיך די כוחות הנפש אויף צו מעשה. הייסט עס דאס וואס אין וואסער אן אופן געפינט זיך די נפש אין גוף, אין וואסער אן אופן איז די נפש מחיה די גוף, אין אן אופן פון התחלקות. אין אן אופן אז אין יעדער אבר געפינט זיך אן אנדערע מדריגה פון דעם נפש. וכן בכל אבר איז דא א חיות פרטי, ס'איז דא א חיות פרטי, א פרטית'דיגע חיות וואס איז צוגעפאסט צו דעם אבר אין וועלכע ער טוט זיך אן. און ער גיט צו פארשטיין שהחיות מתלבש בכל אבר לפי מזגו ותכונתו, לויט די מזג און די תכונה פון דעם אבר אזא סארט חיות קומט אריין. און הייבט אן אויסטייטשן, דהיינו, הייבט ער אן מיט די העכסטע דרגה, שכללות גילוי חיות הנשמה הוא במוחין, דאס הייסט ווי מיר זעהן, די אלטע רבי רעדט עס ארום אין תניא באריכות, אז וואו געפינט זיך די כללות בשעת די נפש טוט זיך אן אין גוף, איז די ערשטע זאך פראן וואס די כללות הנפש טוט זיך אן אין איין ארט אין גוף, און פון דארטן פארשפרייט זיך די נפש אין אלע איברים. וואו איז די ארט פון כללות חיות הנפש? דאס איז אין די מח. די מח, דערפאר זעט מען אז די מח פירט אן מיט די גאנצע גוף. פון וואנען ווייס א מענטש וואס טוט זיך אין יעדע פרט פון זיין גוף ביז אין די אין די וואס טוט זיך אין פיס און די פינגער פון פיס, דאס אלץ איז אין קאפ. די קאפ איז אזוי ווי די קאמפיוטער וואס פירט אן מיטן גאנצן אל יעדע פרט פון די גוף. עס שטייט אין חסידות די טעם אויף דערויף איז ווייל די כללות חיות הנפש טוט זיך אן אין גוף. פון אין די מח, פון די מח פארשפרייט זיך די חיות אין אלע איברים. איז פארוואס טאקע איז דאס אזוי אז דווקא אין די מח געפינט זיך די כללות חיי הנפש? די תירוץ איז ווייל די מח איז די העכסטע סארט, די העכסטע אבר וואס איז דא ביי א מענטש, די איידלסטע אבר וואס איז דא ביי א מענטש, און דערפאר איז די מח א כלי צו די כללות חיות הנפש. וואס אן איידעלע סארט גשמי דאס איז, אן איידעלע אבר, קען זיך דארטן אנטפלעקט ווערן העכערע כוחות פון די נשמה, איז אין די מח וואס איז די העכסטע כלי, די איידלסטע גשמי, די איידלסטע אבר, געפינט זיך כללות חיות הנפש, ומשם נמשך הארה לכל כלי ואבר כבחינתו, למשל, בעין נמשך ומתלבש כח הראיה. ובאוזן נמשך ומתלבש כח השמיעה און די אלטע רבי זאגט דאך אין תניא איז ער אויכעט מסביר פארוואס א מענטש זעט נאך 120 ווען די נפש טוט זיך אפ פון גוף זעט מען נישט עיניים להם ולא יראו מען האט אויגן און מען זעט גארנישט נישט מען הערט נישט איז דאך א סימן אז די כח פון ראי' ושמיעה הייבט זיך אן פון די נפש ס'הייסט ווי אזוי זעט א מענטש? א אויג איז א טויטע זאך, א פיזישע אויג איז א טויטע זאך, נאר וואס דען, פארוואס א מענטש זעט, ווייל ס'איז דא וואס רופט די נפש האט א כח הראייה, די כח הראייה איז א כח רוחני וואס ווערט נתפשט פון נפש, נאר וואס דען, מיט א כח רוחני קען מען ווייטער ניט זען. מיט א כח רוחני קען מען זען און אין גן עדן ראיית אלוקות, אבער אבער זען מיט פיזישע אויגן קען א כח, איז דאס א שותפות, ס'איז א שותפות, די כח הראייה פון די נפש, דאס הייסט די אור, טוט זיך אן אין א אבר וואס הייסט א כלי, דאס איז די עין, די פיזישע אויג, און בשעת זיי קומען זיך צוזאמען, די כח הנפש טוט זיך אן אין דער כלי, צוזאמען איז די כח אויף קענען זען, נעמט זיך פון כח הראי' שבנפש, א טויטע זאך קען ניט זען, די גוף מצד עצמו איז א טויטע זאך, בשעת אין דער אויג, די פליישיגע אויג, טוט זיך אן א לעבעדיגע כח הראי' פון די נפש, וויבאלד דאס איז א פיזישע אויג, איז וואס א סארט ראי' ווערט? א ראי' גשמית. אבער ווערט די קראפט צו קענען זען, דאס איז א כח פון די נפש. איז דאס הייסט, עס הייסט איז לאמיר, בשעת א מענטש זעט, די מענטש פילט נישט, די מענטש פילט נישט ער האט צוויי זאכן, ער האט א כח הראי' מיט א אויג, זיי ווערן פאראייניגט צוזאמען, די כח מיט די אבר פאראייניגן זיך ביז זיי ווערן אזוי ווי איין מציאות ממש, מען קען נישט פארנאנדערטיילן צווישן די כח און די און די און די און די אויג, די כח איז מתלבש אין דעם אויג און זיי פאראייניגן אינגאנצן צוזאמען. פארוואס קען זיך די כח הראי' פאראייניגן זיך מיט א אויג? די תירוץ איז ווייל זיי מוזן זיין צוגעפאסט. אז דו נעמסט די כח הראי' און דו וואלסט אריינגעשפארט אין די אוזניים וואלט גארנישט געהאלפן. פארוואס? ווייל די חומר און די אויסשטעל פון א אוזן איז ניט צוגעפאסט צו די כח פון ראי'. די אויסשטעל פון א אוזן איז צוגעפאסט צו שמיעה, איז ווען די כח השמיעה פון די נפש טוט זיך אן אין א אוזן, ווערט שמיעה. כדי אז א אור און א כלי זאלן פאראייניגן זיך צוזאמען, איז די כלל, זיי מוזן זיין די זעלבע, האבן די זעלבע סארט תכונה, הגם דאס איז א רוחני און דאס איז א גשמי, דאס א כח אור, דאס איז פון א נפש און דאס איז פון א גוף, אבער זיי מוזן האבן עפעס א ענליכקייט וואס מצד דערויף קענען זיי זיך בינדן צוזאמען, איז די חומר העין, ס'איז א דורכזיכטיגע זאך, כ'ווייס נישט אויב מ'האט אמאל געלערנט דא ווי די אויג ארבעט, מסתם עס נישט געלערנט, אבער די וואס ווייסן יא, ווייסן אז דא יעדע חלקים פון די אויג, א אויג איז האט אסאך פרטים צו זיך, און יעדע נקודה פון די אויג איז נוגע ווי די פיזישע אויג איז צוזאמענגעשטעלט, בשעת די כח הראי' טוט זיך אן אין אזא מין חומר גשמי, א דורכזיכטיגע מיט אלע פרטים, יעמאלט קען די כח הראי' פאראייניגן זיך מיט אזא סארט אבר און מען זעט. די זעלבע זאך איז מיט יעדער אבר, יעדער אבר, א מענטש פארשטייט שכל, פארוואס פארשטייט מען? די מח איז א שטיק פלייש, וואס איז א מח? א ביין, א עצם מיט פלייש, ווי קען עס פארשטיין? פארשטיין איז א כח פון די נפש, א כח פון שכל, אבער אז א מענטש רחמנא ליצלן, אויב די פיזישע מח ווערט געשעדיגט, העלפט נישט וואס דו האסט א כח השכל פון דיין נפש, ס'ארבעט נישט. פארוואס? ווייל נאכאמאל, דאס ווערט א שותפות, די כוחות הנפש ארבעטן נאר בשותפות מיטן גוף, מען דארף האבן א אור און מען דארף האבן א כלי. און די ערד און די כלי מוזן זיין צוגעפאסט, דו זאלסט אריינשפארן די כח השכל אין א פוס וועט עס נישט ארבעטן, עס מוז זיין א מח, און די מח האט אסאך חלקים, די כח החכמה שבנפש האט איין ארט אין מח צו ארבעטן, דארטן קען נאר ארבעטן חכמה. א צווייטע חלק איז דא א צווייטע חדר ווי מען רופט א צווייטע א צווייטע חדר אין די מח וואס דארטן טוט זיך אן די כח פון בינה, די די מח די חלק די חדר המח וואו די בינה טוט זיך אן איז אויסגעשטעלט איז אנדערע סארט פלייש ס'איז אנדערע סארט גשמי דאס איז צוגעפאסט צו בינה און זעלבע זאך דעת. דאס איז די טייטש ממלא כל עלמין וואס הייסט עס פילט אן? זאג, פילן, פילן מיינט עס נישט נאר עס געפינט זיך דארטן. בשעת עס פילט אן עס מיינט צו ארויסברענגען ווי זיי ווערן פאראייניגט. די די אור מיט די כלי ווערן אינגאנצן מאוחד, דאס הייסט עס פילט אן דעם גוף, דאס טוט זיך אן אין דעם גוף ביז וואנעט אז די גוף מיט די נפש ווערן איין זאך כאילו. ווי אזוי קען דאס זיין? דאס איז דערפאר וואס אין יעדער אבר טוט זיך אן אזא מין כח פון די נפש וואס איז צוגעפאסט לויט די תכונה און די מזג פון דעם פרטית'דיגע אבר. דאס איז די משל פון נפש און גוף. לאמיר גיין ווייטער. דאס זאגט אז בעין נמשך ומתלבש כח הראיה, ובאוזן נמשך ומתלבש כח השמיעה, וכח המעשה נמשך ומתלבש בידיים. עד כח ההילוך שנמשך ומתלבש ברגליים. נמצא אז האור והחיות מאיר ומתלבש בכל כלי לפי בחינתו ומהותו. ועל כן, און וויבאלד די אור טוט זיך אן אין יעדער אבר לויט די מהות פון דעם כלי, דערפאר איז בהמוחין מאיר הארה וחיות יותר גדול, פארוואס? מפני שהכלי מזוכך, די גשמיות'דיגע פלייש פון א מח איז א איידעלע זייער, זייער אן איידעלע גשמי, ונעלה יותר, דערפאר קען זיך אין אים אנטון מער חיות און א העכערע חיות אין די נפש, איז על כן לקבל יוכל לקבל הארה יותר גדולה, והוא גילוי השכל ומחשבה. מה שאין כן בידיים, אין הכלי יכול לקבל בחינת גילוי זה, לכן אין נמשך ומתלבש בהם רק גילוי כח המעשה, איז אין די הענט, די הענט קען נאר טון, אבער אף על פי כן יש בהם הארה יותר גדולה מבכח הנמשך ומלובש ברגליים, פונדעסטוועגן כאטש אפילו מיר זאגן אז ידיים איז מער ניט די כח המעשה, אבער ס'איז א גרויסע חילוק פון די כח המעשה וואס איז אנגעטאן אין די הענט, און די כח המעשה וואס איז אנגעטאן אין די רגליים. שאין בהם רק כח ההילוך. פארוואס? ווייל אין די פיס, מיט די פיס קען מען נאר גיין, מה שאין כן ביד יוכל לעשות כל מלאכת מחשבת ולכתוב דברי חכמה. איז הרי השכל אף על פי שאינו מלובש בגילוי ביד, אבער נמשך הוא ומתגלה על ידי אמצעות כח המעשה שבידיים, מה שאין כן בכח ההילוך שברגל אין שייך המשכה זו. כאטש אפילו ביידע זיינען מער ניט אן ענין פון עשייה, אבער די יד איז פארט נענטער צו די שכל ווי רגליים, והא ראיה, מיט דיינע הענט קענסטו שרייבן דברי שכל. די יד קען די יד קען זיין א ממוצע דורך וועלכע מען פירט איבער דברי שכל אויף א שטיקל פאפיר. אז א גרויסער גאון וויל מגלה זיין זיין חכמתו און אויף א גאנץ וועלט וואס דאס שרייבט ער מיט א פען, מיט די הענט שרייבט ער, איז לכאורה די הענט פארשטייען נישט, פון דעסוועגן זעט מען דורך די פינגער, דורך כתיבה בידיים, פירט זיך איבער די טיפסטע סברות אויפן פאפיר דורך די הענט. מה שאין כן, מה שאין כן מיט די פיס, פיס איז מער ניט ווי גיין, פיס איז נישט קיין כלי צו שכל, פיס קען מען האקען אז עס איז נישטא די חכמה וואס קען זיך אריבערגעבן, און דורך די ידיים קען זיך נישט אריבערגעבן דורך די רגליים. דער אמת איז עס נישט נאר וואס מען קען שרייבן א דבר שכל, די עצם חכמה, למשל חכמת הציור, איז דא א געוואלדיגע חכמה אין ציור, ווייסט דאך ווי צו קענען מצייר זיין עפעס, ס'דארף זיין א גרויסע אומן צו קענען מצייר זיין זאכן, איז אין די יד אליין זעט מען ס'איז דא גילוי השכל וואס גיבט זיך ארויס אין ידיים, באשענקען אין די פיס, אזוי שטייט, ברענגט זיך אויכעט פון רמב ם, אז דאס וואס די דאס די כח ההליכה שטייט אין רמב ם אז דאס איז דעם איז בשווה א אדם מיט א בעל חי, דאס איז מערניט אזוי ווי אזוי ווי אין רמב ם שטייט דאס אזוי ווי די עשיה וואס געפינט זיך אין רגליים איז אזוי ווי די דרגה פון חיות פון א בהמה וואס געפינט זיך אין א בן אדם, אזוי שטייט אין רמב ם, ווייל דארטן איז דאס איז נישט קיין דאס איז דאס איז דאס איז א ענין פון עשיה בעלמא. יד, הגם יד איז אויכעט עשיה, אבער יד איז אן עשיה פון א אדם, וואס וויבאלד א אדם איז בעצם מהותו א בעל שכל, איז די יד אויכעט גיט זיך ארויס שכל דורכן יד, הגם א יד פארשטייט נישט, אבער דורכן יד קען זיך אריבערגעבן שכל, מה שאין כן רגליים דאס איז אזוי ווי בחינת בעל חי וואס איז דא ביי א מענטש, דאס איז השתוות פון א חי פון א בעל חי מיט א אדם, איז אין רגליים גיט זיך ניט ארויס קיין שכל. ואף על פי כן באווארנט דער אלטער רבי, די אמת איז בבחינת אחרת יש מעלה ברגל שנושא את הראש, די אמת איז ס'איז דא א מעלה אין רגל וואס נישטא אין די ראש, פון איין זייט דאס איז די נידעריגסטע, פון די צווייטע זייט וואס איז די מעלה אין א רגל אויף א ראש שנושא את הראש, אלץ שטייט אויפן רגל, וואס טראגט דעם ראש, די רגל טראגן דעם ראש, רגליים זענען מעמידים האדם. וואס איז מעמיד א מענטש? די פיס, אן די פיס גייט מען נישט, אן די פיס קען מען זיך נישט אויפהייבן. זאגט דער ווארנט אלטער רבי, זהו משום דנעוץ סופן בתחילתן, ויש בסוף בחינת תחילתן. דאס איז א מאמר המוסגר, עס איז אין חסידות שטייט, ברענגט זיך אין ספר יצירה אין א כלל, נעוץ תחילתן בסופן וסופן בתחילתן, אז אין די סוף קומט צום אויסדרוק א זאך וואס איז גאר הויך ווערט נתגלה גאר צום סוף, איז דא א כח אין די רגליים וואס נישטא ערגעץ אין אנדערע כוחות הנפש דווקא אין די רגליים, אז א מענטש וויל זיך אויפהייבן, אז דו ווילסט אויפהייבן די גאנצע גוף, ווי אזוי הייבסטו אויף די גאנצע גוף, דו ווילסט טאנצן, ווי אזוי טאנצט מען? נאר מיט די פיס, די פיס קענען מגביה זיין די גאנצע ציור קומה פון גוף, פארוואס איז דאס בגשמיות אזוי אז דווקא די פיס קענען אויפהייבן די גאנצע ציור קומה פון א גוף ביז אפילו די ראש, איז אין חסידות איז מוסבר ווייל דאס איז מצד די כלל פון נעוץ תחילתן בסופן. אקעי, לאמיר גיין ווייטער. אך מכל מקום נקרא היד סביב הרגל סביב לו כן היד. והיינו שביד יש גילוי החיות יותר מברגל כנ"ל ממשל כתיבת השכל על ידי ידיים דייקא. איז כל זה, איז דאס אלץ איז מפני שהחיות נמשך ומתלבש בכל איבר לפי ערכו ותכונתו, איז דאס איז די משל פון מה הנשמה ממלא את הגוף, אויף דערויף זאגט מען כך הקדוש ברוך הוא מלא את העולם, ומזה יובן הנמשל בענין סדר השתלשלות והמשכת החיות מאור אין סוף ברוך הוא. הנמשך בתוך כל עלמין, איז דאס בכל עולם ובכל נברא לפום שיעורא דיליה כפי שיכול כפי שיכול שאת. איז פונקט ווי די נשמה איז ממלא די גוף, דאס הייסט אין יעדע אבר קומט אריין אזא מדריגה פון די נפש וואס איז צוגעפאסט פאר דעם אבר, איז אזוי אויכעט בשעת מיר זאגן דער אייבערשטער גיט חיות צו יעדע נברא איז די טייטש אז יעדע נברא האט אין זיך א חיות וואס איז צוגעפאסט פאר דעם נברא. דערפאר ווי די אלטע רבי זאגט אין תניא פון תורת הבעל שם טוב, ברענגט די אלטע רבי לעולם השם דברך ניצב בשמים, אז יעדע נברא האט א דבר השם וואס איז אנגעטאן אין אים און עס גיט אים און איז אים מחיה בכל רגע ורגע. זאגט די אלטע רבי אין תניא דארטן אז דאס איז זה שמו אשר יקראו לו בלשון הקודש, איז דאס איז די חיות וואס איז אין אים אנגעטון, דאס הייסט די לשון קודש'דיגע נאמען פון יעדע נברא, זאגט די אלטע רבי די אותיות זענען א כלי פון די חיות אלוקי וואס איז אין אים אנגעטון, איז למשל אן אבן. פון וואס לעבט אן אבן? פון א חיות אלוקי, פון א א' מיט א ב' און מיט א לאנגע נ'. אז מען שטעלט צוזאמען די דריי סארטן חיות און מען מישט זיי צוזאמען און עס ווערט א חיות פון א א' פון א ב' און א נ', איז דאס א חיות וואס שאפט א שטיין. איז דאס ניט די זעלבע חיות וואס שאפט מים? וואסער איז אן אנדערע כח אלוקי, א כח אלוקי וואס איז צונויפגעשטעלט פון א מ' מיט א י' מיט א של"ת מ'. יעדער נברא האט א אנדערע סארט חיות. וואסערע סארט חיות? די רוחניות'דיגע. תכונות פון די חיות זענען צוגעפאסט צו די גשמיות'דיגע תכונות פון די נברא וואס ווערט געשאפן. פונקט ווי די נשמה מיט די גוף, אז די חיות הנפש איז צוגעפאסט צו די תכונה פון דעם אבר. דאס זאגט די אלטע רבי, כללי כללות חיות זה נקרא בזוהר הקדוש ממלא כל עלמין, און דאס איז די חיות וואס די זוהר הקדוש רופט אן ממלא כל עלמין שבגן עדן העליון. דא הייבט אן די אלטע רבי פונקט ווי די אלטע רבי האט אויסגע'משל'ט די חילוקי מדריגות וואס איז דא אין א גוף, די כללות'דיגע חילוקי מדריגות אז דא די מח, און דערנאך איז דא די יד, און נאכדעם איז דא די רגל, איז די זעלבע זאך איז די אלטע רבי גייט מסביר זיין די חילוקי מדריגות אין אין ווי דאס איז אין עולמות עליונים די חילוקי מדריגות, די העכסטע דרגה זאגט ער איז גן עדן העליון, וואס וואס איז גן עדן העליון? דאס איז מאדיר צדיקים גדולים. וואס איז מאיר בגילוי יתר, דארטן לייכט מער געטליכקייט, והוא כמשל השכל המתגלה במוחין שבראש. דערנאך איז פאראן אויך אחר כך בעולם המלאכים, דערנאך איז פאראן עולם המלאכים, פשוט אין חסידות שטייט אזוי, אז ס'שטייט אין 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 ספרי קבלה שטייט אז ס'דא עולם המלאכים, עולם הנשמות, עולם המלאכים. דערנאך פאראן עולם העשיה. עולם הנשמות הייסט עולם הבריאה, און עולם היצירה הייסט עולם המלאכים. די חילוק איז אין עולם הבריאה וואס הייסט עולם הנשמות, דאס הייסט דארטן איז גן עדן העליון, אין עולם היצירה איז גן עדן התחתון, וואס דאס איז די זעלבע מדריגה פון עולם המלאכים. וואס איז די אונטערשטע שורה די חילוק פון די נשמות פון די הייכע צדיקים וואס זיי גייען אין גן עדן העליון און די פון מלאכים, איז די אלטע רבי איז דאס מסביר אין תניא אין פרק ל"ט אז צדיקים גדולים דינען דעם אייבערשטן מיט אהבה ויראה שכליות, דאס מיינט אזוי אז די עיקר ביי זיי איז חבד, זיי האבן א גרויס גרויס השגה אין אלוקות, און מצד זייער גרויסע השגה אין אלוקות, ווערט, שאפט זיך ביי זיי אהבת השם און יראת השם, אבער דאס שאפט זיך פון זייערע התבוננות, פון זייער השגה, זיין גרויסע השגה, איז די עיקר מעלה פון גן עדן העליון איז די גרויסע השגה וואס זיי האבן אין אלוקות. מלאכים אבער, די אלטער רבי זאגט א געוואלדיגע זאך אין פרק ל"ט אין תניא, ער זאגט, ער מסביר פארוואס עפעס א מאדנע זאך, מלאכים ווערן אנגערופן בהמות, חיות, מען זאגט אופנים וחיות הקודש, און אין די מרכבה, די מלאכים, דא איז א פני שור, דאס איז א פני אריה, דאס איז א פני נשר, און מען גיט אלץ משלים בשעת מען זאגט וואס וואס זענען מלאכים, רופט זיי חיות, בהמות און חיות, עפעס א פלא'דיגע זאך. מלאכים עליונים דינען דעם אייבערשטן באימה וביראה, נישט שייך צו זאגן. עפענט ברכות קרישמע ווי אזוי מקדישים ממליכים באימה וביראה, שם קדוש שם ברוך, וואס זענען זיי? בהמות און חיות. נישט געפונען קיין בעסערע נאמען פאר א מלאך נאר צו זאגן א בהמה און א חיה. זאגט די אלטע רבי אין תניא, זאגט די אלטע רבי די פשט איז אזוי, וואס איז די נקודה, די חילוק פון א אדם און א בעל חי? די נקודה איז, די אמת איז מען קוקט אויף בעלי חיים זיי טוען זיי טוען זיי טוען קלוגע זאכן אויכעט, איינער וואס ווייסט אביסל די לעבן פון א בעל חי, זיי קענען טון זייער קלוגע זאכן, זיי דארפן קריגן ווי צו זייער אוכל, זיי טון גאנץ, זיי דארפן זיך, איך וועל געבן צווייגן, זע דו זאלסט מאכן א קן ציפור, איך גלויב נישט דו וועסט קענען מאכן, אבער א פייגל קען דאס יא באווייזן, און אויכעט צו באשיצן זיך, זיי טוען קלוגע זאכן. וואס באשטייט די חילוק אבער פון א אדם און א בעל חי? אבער ס'איז נישט די זעלבע זאך, ס'איז גארנישט די זעלבע זאך. א אדם, ווען מ'זאגט א אדם איז א בעל שכל מיינט עס צו זאגן וואס פירט א מענטש? ביי א מענטש איז די שכל די יסוד פון אלץ. דאס הייסט א מענטש קען זיך פירן ווי א בהמה אויכעט, מאכט מען טעות. מ'רעדט אבער א מענטש וואס פירט זיך ווי א מענטש, איז די טייטש איז אזוי. די ערשטע, וואס איז שליט? וואס איז ביי אים די ש. די ערשטע, ער מוז מיינען וואס איז ריכטיג, וואס דארף זיין, לויט ווי זיין שכל זאגט אים, אט אזוי פירט ער זיך. טאמער ער איז נאך א גרעסערע בעל מוחין, איז ניט נאר דאס וואס ער פארשטייט אזוי טוט ער. ווי ער פארשטייט אזוי פילט ער. דאס איז א אמת'ע בעל מוחין. איך פיל א ליבשאפט צו א זאך. צו וואס פיל איך א ליבשאפט? צו דאס וואס מיין קאפ זאגט ס'איז ריכטיג צו ליב האבן, דאס פיל איך א ליבשאפט. און טאמער איך פארשטיי אז מ'דארף עס ניט ליב האבן, האב איך דאס ניט ליב. איז ממילא א גרויסע חכם, א גרויסע בעל שכל, אז ער פארשטייט אז תאוות עולם הזה איז א נידריגע זאך, האט ער פיינט תאוות עולם הזה. ניט די פשט ער ברעכט זיך, ער ווייס מען דארף ניט ליגן אין תאוות, אזוי שטייט אין הייליגע ספרים, איז כאטש מען ווילט זיך זייער שטארק א תאווה, האלט ער זיך איין. דאס איז אויכעט א ראיה פון א בן אדם, אז ער קען זיך איין, אז מיט די שכל קען ער זיך איינהאלטן. אבער די אמת'ע בעל מוחין איז, אז ווען ער פארשטייט אז זיינע מידות שאפן זיך פון זיין שכל, וואסערע מידות האבן מיר, וואס ער פארשטייט אין זיין קאפ, אזוי פילט ער אין זיין הארץ. אט דאס איז די עבודה פון די צדיקים גדולים פון עולם הבריאה, ביי זיי איז זיין די וואס איז שליט זייער מוחין, זיי אוודאי האבן זיי מידות, די מידות ווערן נגרר נאך די מוחין זייערע. דאס איז א גרויסע בעל דרגה. מלאכים איז נישט אזוי. מלאכים זאגט מען איז די זעלבע די זעלבע גדר ווי א בהמה וחיה. ביי א בהמה וחיה וואס איז די יסוד פון זייער לעבן? די יסוד פון א בהמה וחיה זייער לעבן איז טבע. איך בין הונגעריג! ס'איז נישט שייך צו זאגן אז א בהמה ווערט הונגעריג, אוי, איך וויל פאסטן, היינט איז א תענית, ס'איז נישטא אזא זאך. איך, ווען דער ווערט הונגעריג מוז ער עסן! נאר וואס דען, ווי אזוי וועל איך באקומען זיין עסן? הייבט אן די קאפ ארבעטן ווי וועל איך באקומען דעם עסן? נוצט ער די גרויסע חכמה צו באקומען דעם עסן. אבער וואס איז די גאנצע עובדה פון זיין מח? צו דינען די טבע זיינע. יעדע בעל חי איז געבארן געווארן, באשאפן געווארן מיט א געוויסע תכונה און טבע, און דער טבע דאס איז די יסוד זיין, דאס איז זיין יסוד פון זיין לעבן, ארום זיין טבע דרייט זיך די גאנצע לעבן, און ער קען זיך ניט אפטאן פון דעם טבע, ער קען זיך, ער האט שכל, אבער די שכל איז ניט שליט. א בן אדם איז די שכל שליט אויף די טבע. די טבע ווערט אונטערטעניג צו די שכל, אויב ער איז א בן אדם. אבער א בעל חי, אלע זאכן זענען מערניט משמש די טבע. די וואס איז א מלאך? א מלאך איז א הייליגע בריאה פונעם אייבערשטן, אבער ס'איז נאר טבע. מלאך מיכאל האט דער אייבערשטער מטביע געווען די טבע פון אהבה, און האט אים אוועקגעשטעלט אין עולם היצירה וואס דארטן לייכט די זיו השכינה, און וואס טרעפט צו, וואס טרעפט צו א טבע פון אהבה ווען מ'איז, ווען מ'פילט די שכינה? אוודאי עס ברענט אהבה צום אייבערשטן, נישט צו עפעס אנדערש. איז מלאך איז איז מלאך מיכאל ברענט ביי אים אהבה, און מלאך גבריאל איז האט א טבע פון יראה, ברענט יראה. מלאך מיכאל וועט קיינמאל נישט קענען דינען מיט יראה, מלאך גבריאל וועט קיינמאל נישט קענען דינען מיט אהבה, ער קען נישט בייטן די טבע, ער קען וואקסן, די אהבה קען ווערן גרעסער און גרעסער און נאך גרעסער, די יראה קען ווערן גרעסער און גרעסער, אבער א מלאך קען זיין טבע ניט בייטן. דאס איז די גדר פון עולם היצירה, עולם המלאכים, דארטן שיינען די מידות טבעיות. עולם הבריאה, דארטן איז די מדה פון צדיקים גדולים וואס זייער עבודה איז מוחין. מה שאין כן עולם היצירה, די עולם המלאכים, איז זייער עבודה אלץ מוגבל אין מידות טבעיות. לאמיר לערנען אינעווייניג, דאס זאגט די אלטער רבי. לאמיר לערנען נאכאמאל די שורה. בגן עדן העליון מדור הצדיקים הגדולים איז מאיר בגילוי יותר, דארטן לייכט מער געטליכקייט, והוא כמשל השכל המתגלה במוחין שבראש. אחר כך בעולם המלאכים, דערנאך איז אבער פאראן די עולם פון מלאכים, שעיקר מהותם באהבה ויראה טבעיים, ואין להם השגה כמו נשמות הצדיקים הגדולים. וואס הייסט אין להם השגה? מען מיינט נישט זיי פארשטייען נישט, אוי מלאכים פארשטייען גוט געטליכקייט, נאר וואס ער מיינט צו זאגן. אדרבה, מלאכים ווערן אנגערופן שכלים נבדלים אין ספרים, שכלים אז זיי האבן א שכל, עפעס א הייכע שכל, אבער דא רעדט מען נישט ווי קלוג זיי זענען, בשעת מען וויל זאגן די אונטערשייד צווישן א מלאך און דא גייט נישט ווי געזאגט פריער, א בהמה ממש טוט אויכעט זייער קלוגע זאכן, אמאל אזעלכע זאכן וואס א מענטש קען נישט נאכמאכן אפילו, אבער דא גייט נישט אין די קלוגשאפט פון די זאך, דא גייט צי די שכל וואס מען האט איז דאס די שליט און דאס שאפט אלץ, צי די שכל איז מער ניט א שמש צו דעם טבע, איז ביי די מלאכים זייער השגה אין אלוקות וואס טוט עס אויף? דאס איז מגדיל זייער טבע, וואס מער זיי פארשטיין געטליכקייט איז די טבע אהבה ווערט גרעסער און גרעסער, וואס מער די מלאך גבריאל וואס זיין טבע איז יראה, וואס מער ער פארשטייט געטליכקייט ווערט זיין יראה גרעסער און גרעסער, אבער בייטן די טבע זאת לאו, דאס קען נאר נשמות פון צדיקים גדולים, נאר וואס זיי זיינען אזעלכע גרויסע בעלי מוחין וואס זייער שכל שאפן מידות. דא למעשה נפקא מינה אין די השכלה גופא צווישן זיי, צווישן דעם מלאך און צדיק? לאו דווקא. דא זאג איך, דא גייט נישט צו די השגות גרעסער, דא א בעל מוחין גייט נישט ווי קלוג מ'איז, ווי שארף די קאפ איז. דא האנדלט זיך נישט ווי שארף די קאפ איז און ווי טיף די קאפ איז, נישט אין דעם מעסט זיך צו די דרגה איז א דרגה פון א בעל שכל צו א בעל מידות. די בעל מידות קען, ס'רעכט אז די בעל מידות האט א בעסערע קאפ ווי די בעל מוחין, אבער ביי דער איז א בעל מוחין און דער איז א בעל מידות. וואס איז די מעלה פון דעם? די מעלה איז. ביידע האבן די זעלבע השגה למעשה. וואס איז די חילוק ווי ס'הערט זיך אן? ניין, אבער די חילוק איז וואסארא סארט מענטש וואס איז. דא איז די טייטש אז נישט מוגבל אין טבע. דא איז די טייטש אז די שכל איז די שליט אויף זיין גאנצע מציאות. ער קען זיך בייטן. איז עס א העכערע דרגה אז א מענטש איז נישט מוגבל אין זיין טבע. אז א מענטש אז זיין פארשטאנד קען בייטן זיין גאנצע מציאות. דער האט א גוטע קאפ אבער די שכל קען אז מלאך מיכאל וועט מתבונן זיין און עס וועט ארויסקומען א זאך וואס איז היפך הטבע, ער קען נישט בייטן די טבע צוליב דעם, ער איז הי איז לאקד אין, ער איז מוגבל אין זיין טבע, עס קען זיך לאזט זיך נישט בייטן. לאמיר גיין ווייטער. דא זאגט ער וזהו כמשל החיות הנמשל, וואס איז דאס א פונקט ווי מ'איז די משל וואס איז דא אין א מענטש אין די נפש המתלבש בגוף, אז ס'איז דא די חיות הנמשך מלובש בידיים, איז דאס איז די משל, און די נמשל איז דאס איז די דרגה פון עולם המלאכים, ווייל וואס איז ידיים? איז אין ידיים ווייסט מען שטייט אין זוהר אז חסד דרועא ימינא בחינת אהבה מחנה מיכאל, וגבורה דרועא שמאלא בחינת יראה מחנה גבריאל. עס זאגט עס שטייט אין שטיקל תיקוני זוהר וואס מיר זאגן פתח אליהו זאגט פרייטאג, דארטן שטייט אז חסד דרועא ימינא, חסד איז די רעכטע האנט, גבורה דרועא שמאלא, גבורה איז די לינקע האנט, איז וואס איז די חיות הנפש וואס איז אנגעטאן אין ידיים, איז דאס די חילוק פון חסד די גבורה, די חילוק אין מידות. איז דאס איז די עולם המלאכים, איז כמשל די חיות וואס טוט הנפש וואס טוט זיך אן אין די ידיים, און די נמשל די חיות אלוקי וואס טוט זיך אן אין די מידות פון אהבה און יראה. וגם ואף על פי כן, אבער אף על פי כן זאגט די אלטע רבי, פונקט ווי מ'האט פריער געזאגט אין משל, די חילוק פון ידיים און רגליים, אז וויבאלד די ידיים זענען העכער פון די רגליים, איז אין די ידיים גיט זיך ארויס די שכל פון קאפ, א האנט פארשטייט נישט, א האנט איז ניט קיין מח, אבער סוף כל סוף דורכן האנט ווערט נתגלה שכל, איז אזוי אויכעט ביי די מלאכים, כאטש זייער ענין איז מידות, יד, אבער גם כמו שאף על פי כן יש להם השגה גם כן, כמו שהשכל נמשך על ידי הידיים. וגם כמו שהשכל נמשך ומתלבש במידות שבלב, שהוא גילוי פנימי יותר מידיים, דא זאגט די אלטע רבי, ס'דא מען זאגט די זוהר זאגט דאך חסד דרועא ימינא גבורה דרועא שמאלא, די ידיים ווייזן אויף מידות, אבער מיר ווייסן דאך אויף וואו זענען מתלבש די מידות? אין די לב, מידות זענען דאך אין הארץ, און וואס איז די חילוק צי מיר זאגן די מידות שבלב אדער די מידות וואס דריקן זיך אויס אין די יד, גבורה חסד דרועא ימינא גבורה דרועא שמאלא, זאגט די אלטע רבי, מידות איז דא צוויי בחינות, פאראן אין די פנימיות המידות, און פארהאן די חיצוניות המידות. למשל ווי א פשוט'ע משל, אז דו זאגסט א מענטש אוי איז ער א בעל חסד, וואס מיינסטו ער איז א בעל חסד? בדרך כלל אין לשון בני אדם זאגסט א מענטש איז א בעל חסד מיינט ער גיט ער גייט ער לויפט ארום און טוט חסד. דאס איז אבער נישט די וואס דו רופסט דעם מענטש דער בעל חסד, דאס איז מתאר די פעולה זיינע. וואס איז די שרש פון דערפון? פארוואס טוט דער מענטש חסד? ער טוט די חסד ווייל זיין הארץ, ער האט א ווייכע הארץ אינעווייניג, ווייל זיין הארץ איז אזא א פול מיט חסד, ער פילט רחמים אין זיין הארץ, ער זעט א ארעמאן גייט אויס די הארץ פון רחמנות, און האט א געפיל ביי אים ברענט אין הארץ, דערפאר מיט די הענט טוט ער חסד. איז דאס איז דאס די חילוק, די פנימיות המידות איז די רגש הלב, די חיצוניות המידות איז ווי דער רגש טוט זיך אן אין די ידיים, מיט די רעכטע האנט טוט מען חסד, די לינקע האנט ווייזט אויף גבורה, דאס איז די אויסדריק פון די רגש הלב, די האנט, די הענט זענען די ידיים דריקען אויס וואס קומט פאר אין הארץ, ווען עס ברענט אהבה קומט עס ארויס אין חסד דרע ימינה, ווען עס ברענט יראה, גבורה, קומט עס ארויס אין גבורה דרע שמאל. איז דאס די חילוק פון יעצט. פונקט אז איך וויל דיר פרעגן, וואו גיבט זיך ארויס מער נפש, אין א רגש הלב צו אין א פעולה? איז אוודאי אין די רגש הלב הערט זיך מער די נפש, די פעולה איז דאך א פיזישע פעולה, אבער די הארץ און די רגש הלב, דא פילט מען דאך די חיות הנפש, די נפש פילט זיך אין רגש, איז די נמשל למעלה אויכעט אזוי, אז וואו איז דא מער גילוי פון אלוקות, אין די דרגה פון די פנימיות המידות, דארטן איז דא מער גילוי אלוקות, די ידיים איז א נידריגע דרגה פון גילוי אלוקות, דאס זאגט דער רבי דא. אז פונקט ווי שכל פראן און ווי די שכל גיט זיך ארויס אין די הענט, אבער פראן ווי שכל גיט זיך ארויס אין מידות שבלב, שהוא גילוי פנימי יותר מידיים, כי הידיים הם חיצוניות המידות. איז די זעלבע זאך איז פונקט ווי פראן אין די משל ביי א מענטש, א פראן אין די פנימיות המידות וואס זענען דא אין לב, און די חיצוניות המידות אין די ידיים, איז כך יש מלאכים מבחינת פנימיות, וואס דאס די ענין פון מיכאל וגבריאל אש ומים שהם מידות שבלב, ויש מבחינת חיצוניות, דרע ימינא דהיינו להיות השפעה למטה מחלקי חיים וחסד. דאס הייסט אזוי וואס עס שטייט אין חסידות איז אז מלאכים, שטייט אין לשון חסידות אז מלאכים זענען שלוחי השפע, מלאכים זענען שלוחים פונעם אייבערשטן, דורך די מלאכים ווערט נמשך די השפעות מלמעלה, זיי זענען שלוחים וואס פירן די השפעה פון למעלה. איז פאראנען מלאכים וואס זענען אזוי ווי די ידיים, פונקט ווי ביי א מענטש איז די ידיים זענען די וואס פירט דורך די רגש, אז א מענטש ברענט חסד אין הארץ, טוט ער חסד מיט די הענט, איז דאן פאראן מלאכים וואס זענען כנגד די ידיים, ס'איז דא מלאכים וואס זייער שליחות איז א שליח צו טון חסד, ס'איז דא מלאכים וואס זייער ענין איז צו מעניש זיין, זיי זענען די יד שמאל. מיכאל און גבריאל זענען קעגן די מידות שבלב, ער דינט דעם אייבערשטן מיט אהבה, גבריאל מיט יראה, דערנאך פאראן נידעריגע מלאכים וואס זענען קעגן די ידיים, וואס זייער ענין איז זיין שלוחים אויף דורכפירן די חסד און גבורה פון מלמעלה. דערנאך אויף וכן ירד אור דחיות בבחינת עשיה בכל מיני לפי ערכו, דערנאך גייט דאס איז אלץ אין די דרגה פון יצירה אנטקעגן מלאכים, דערנאך פאראן די נידעריגסטע דרגה אזוי ווי די דרגה פון רגליים וואס דאס איז די בחינת עשיה. דאס פירט אויס די אלטע רבי. איז דאס איז די ענין מה הנשמה ממלאה את הגוף, איז כך הקדוש ברוך הוא מלא את העולם, כך כתיב אתה עשית את השמים שמי השמים הים וכל אשר בהם ואתה מחיה את כולם. וואס מיינט די פסוק צו זאגן אז אתה עשית את השמים, שמי השמים, הים וכל אשר בהם ואתה מחיה, וואס וואס וויל מען ארויסברענגען דא? בשעת מען זאגט אין די הללוקה'ס און מען גייט און דארטן און מען איז אין פסוקי דזמרה און מען זאגט שבחים מען איז משבח דעם אייבערשטן, וואס וויל מען דא ארויסברענגען? מען וויל ארויסברענגען ווי אזוי דער אייבערשטער. איז מחיה יעדע נברא כל אחד ואחד לפי ערכו, אז אין יעדע נברא געפינט זיך א חיות אלוקי וואס איז צוגעטיילט געווארן און צוגעפאסט געווארן פאר די תכונות פון דעם נברא. דאס הייסט ואתה מחיה את כולם, וואס הייסט ואתה מחיה את כולם? מיינט נישט צו זאגן אז נאר דער אייבערשטער איז מחיה כולם, נאר וואס דען אוודאי דער אייבערשטער גיט חיות אלעמען, די אויפטון פון ואתה מחיה את כולם איז אז יעדע נברא באזונדער האט א באזונדערע חיות פון דעם אייבערשטן וואס איז צוגעפאסט פאר אים. ואתה מחיה את כולם, שהחיות הוא מבחינת ואתה מחיה את כולם מתלבש תוך עלמין וממלא הוא בכל עולם לפי ערכו. בשמי השמים איז גילוי בחינת עליונים בשמים, וכן בשמים יש גילוי בחינת יותר עליונים בארץ כמו שנראה בחוש, אז שמי השמים איז א העכערע גילוי, שמים איז א נידריגע, ארץ נאך נידריגע, וכו' וכו'. איז דאס אלץ די בחינה פון ממלא כל עלמין. כ'וויל היפן אזוי ווי איז דא דא א לאנגע די מאמרים פון תורה אור אביסל אין לקוטי תורה אסאך מער האט דער דאס איז מאמרים פון דעם אלטן רעבן געדרוקט האט די ספרים די צמח צדק די אייניקל זיין די צמח צדק די צמח צדק פאראן ווי עס שטייט אין די סיפורים וואס מען זעט עס בפועל ממש, מען קען דאס זען מיט די מיטן פשוט אין די ביכלעך אין די כתבי יד, די צמח צדק פלעגט לערנען דעם זיין זיידנ'ס מאמרים, עס שטייט אין ספרים ער האט געלערנט טויזענטע שעות האט ער אפגעגעבן אויף לערנען זיין זיידנ'ס מאמרים, און ער פלעגט שרייבן הערות וביאורים אויף זיין אויף דעם אלטער רבינ'ס מאמרים. בשעת ער האט געדרוקט דעם תורה אור האט ער אויכעט צוגעשריבן אביסל פון זיינע ביאורים נאר אין זייער ווינציג ערטער. אין לקוטי תורה איז שוין דא כמעט אויף יעדע בלעטל שורות אן א שיעור ביאורים און הגהות פון צמח צדק, דאס האט ער געדרוקט מיט צען יאר שפעטער, און חסידים האבן זיך שוין דערוואוסט אז דער צמח צדק האט אסאך ביאורים, און זיך איינגעשפארט מיט צמח צדק אז ער זאל דרוקן זיינע הגהות, דערפאר איז לקוטי תורה אסאך מער הגהות. גראדע אין דעם מאמר דא קומט א לאנגע שטיקל פון צמח צדק ויובן זה יותר, א גאנצע בלעטל ביז די אנדערע זייט ובחינת סובב כל עלמין, דאס איז איין לאנגע הסבר פון צמח צדק, איז מיר וועלן מאכן אביסל א דילוג דא, מיר גיין דירעקט ווייטער צום אלטער רבינ'ס מאמר, בחינת סובב כל עלמין, דאס איז ממש אנטקעגן אנטקעגן די איין עמוד, איין גאנצע עמוד. דאס אלץ איז וואס מ'האט גערעדט ביז אהער. איז אלץ די דרגה פון ממלא כל עלמין, זאגט די אלטע רבי ובחינת סובב כל עלמין, די זוהר זאגט דאך איהו ממלא כל עלמין איהו סובב כל עלמין, וואס מיינט מען סובב כל עלמין? הוא אור וחיות אלוקי שאינו מתלבש תוך עלמין ממש, וואס הייסט? ואין פירוש סובב אז דאס איז עולה וסובב מלמעלה, ניט חס ושלום מיינט סובב כל עלמין עס רינגלט ארום די וועלט, אלא שהוא גם כן תוך עלמין, ס'איז אויכעט אין תוך, דאס איז אינעווייניג אין די וועלט. נאר וואס מיינט די סובב אלא שאינו מתלבש בהם, דאס טוט זיך נישט אן אין זיי, וכמו שכתוב הלא את השמים ואת הארץ אני מלא, וואס הייסט אני דווקא? דא זאגט מען אויכעט אני. מלא, ס'געפינט זיך אין וועלט, נאר וואס דא מיינט מען נישט מלא די זעלבע וועג ווי מ'זאגט ממלא כל עלמין, וואס מיינט מען דא? שאין בחיות ההוא בחינת התחלקות כלל, וואס מען מיינט דא איז, וואס מיינט סובב כל עלמין? סובב כל עלמין מיינט אז די חיות פאסט זיך נישט צו צו די כלי. ממלא כל עלמין מיינט אז די אור און די כלי פאסן זיך צוזאמען. סובב כל עלמין מיינט ס'איז איין אור וואס איז העכער פון אלע נבראים און ער שיינט אריין אין אלע עולמות. אבער עס עס לאזט זיך נישט אראפ צו די עולם, ס'הייסט עס ווערט ניט אין א לאמיר ממלא כל עלמין איז די טייטש די אייבערשטער נעמט א חיות און איז מצמצם די חיות אז די חיות זאל ווערן לפי ערך די כלי, די אור און די כלי זאלן זיין צוגעפאסט, וואס איז די מעלה אז ס'ווערט צוגעפאסט? יעמאלט קען די אור און די כלי ניט נאר וואס די אור געפינט זיך אין דעם כלי, נאר די אור און די כלי ווערן איינס, זיי ווערן פאראייניגט צוזאמען. בשעת אבער די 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 אייבערשטער שיינט אריין זיין אור א סובב כל עלמין, איז די אור ווערט גארנישט נתצמצם, דאס איז איין אור. וואס לייכט אין אלע עולמות גלייך, פון די העכסטע עולם ביז די נידריגסטע עולם, איז די אור געפינט זיך, אבער די אור ער געפינט זיך און בלייבט אפגעטראגן, ער איז דא, אבער די נברא קען דאס נישט באנעמען, ווייל די אור האט זיך ניט נתצמצם געווארן לויט זיין דרגה נאך, איז כאטש ער געפינט זיך דא, אבער די עולם קען ניט קען ניט זיין בהתגלות דארט, מען קען עס ניט מרגיש זיין. דאס איז, אין אנדערע ווערטער, דאס גייט דער רבי טייטשן, דאס איז די טייטש מען זאגט ארוממך, דער אייבערשטער איז בבחינת רוממות, ער איז דא, אבער ווי ער איז דא איז ער מרומם פון אונז. ער איז דא און ברוממות בבת אחת. ממלא כל עלמין איז נישט ברוממות, פארקערט, דאס לאזט זיך אראפ, דאס איז יורד צו אונזער דרגה נאך, אז יעדער נברא זאל קענען באנעמען די חיות וואס איז דא אינעווייניג אין אים. סובב כל עלמין מיינט ער איז טאקע דא, אבער ווי ער איז דא איז ער ברוממות פון אונז. איז ווי רופט מען אים? מ'זאגט עס כאילו סובב, כאילו דאס רינגלט אונז ארום. פארוואס זאגט מען ס'רינגלט אונז ארום? נישט ווייל בפועל געפינט זיך נישט אין אונז, ווייל כאטש ער איז ביי אונז, אבער ער בלייבט העכער, ער בלייבט אפגעטראגן. ס'איז אזוי ווי א מלך, אפילו ווען די מלך קומט צו אונז, אבער די מלך בלייבט ברוממות פון אונז, ער איז מתנשא, ער בלייבט בהתנשאות. פאר זאגט מען מלכות, וואס ער וויל באלד לערנען וואס די גדר פון מלכות. פאראנען למשל ווי א די יחס פון א רב מיט א תלמיד, און די יחס פון א מלך מיט די אנשי המדינה, וואס איז די חילוק? א רב וואס לערנט מיט תלמידים, איז אויב ער וויל זיין א אמת'ער רב, איז וואס ווי אזוי לערנט ער מיט די תלמידים? ער זוכט מסביר זיין דעם ענין אין א וועג אז די תלמידים זאלן טאקע פארשטיין. ניט ער קומט אוי איך גיי זאגן גרויסע חידושים און זאגט טיפע פלפולים אררטטטטם און אים ארט נישט צו יענער פארשטייט יענער פארשטייט נישט. יעמאלט הייסט ער נישט קיין רב. ער איז אפשר א גאון וואס זאגט גרויסע זאכן אבער קיין רב הייסט ער נישט. א רב איז די טייטש ער נעמט די סברה זיינער און ער געפינט אותיות וועג ווי צו אראפטראגן די סברה אין אזא וועג אז יעדער איינער פון די תלמידים זאל קענען דאס באנעמען און אויפנעמען. דאס הייסט א יחס בבחינת קירוב, ער לאזט זיך אראפ, פארוואס? ווייל ער וויל די השפעה זאל צוגענומען ווערן ביי די תלמידים. איז למשל, אז מען זאגט, קומט א משל מען זאגט עס איז דא א גרויסע גאון און מען בעט אים גיי אריין צו מיין כיתה פון בר מצוה בחורים און פארהער זיי. ווייס איך, א כבוד ער נעמט די גרויסע גרויסע גאון און ער גייט אריין, ווען ער גייט אריין אין די כיתה פארהערן די בר מצוה בחורים און ער זאגט זיי עפעס א ווארט, קען ער ניט זאגן די אלע טיפע זאכן וואס ביי אים איז אין קאפ. וואס טוט ער? זאגט ער מער א פשוט'ער ענין. פארוואס? ווייל ער וויל דאס וואס וואס די טייטש א רב, א רב איז די טייטש אז ער וויל די השפעה וואס ער גיט זאל נקלט ווערן ביים מקבל. ווי קען די השפעה נקלט ווערן אין די כלי המקבל? מוז ער דאס אראפטראגן, מוז ער דאס מצמצם זיין. דאס איז אזוי ווי ממלא כל עלמין. דערנאך איז אבער די יחס פון א מלך אז א מלך, א מלך לאזט זיך נישט אראפ צו די אנשי המדינה, ער טאר זיך ניט אראפלאזן, ווייל טאמער ער וועט זיך אראפלאזן וועט מען נישט האבן קיין אימה פאר אים, אז מען נישט האבן קיין אימה פאר אים, האט ער פארלארן זיין כח המלכות. די גאנצע סוד פון די שליטה וואס א מלך איז א שליט, מיט דערויף וואס ער שטייט ברוממות ובהבדלה, איז אפילו ווען ער קומט ארויס צו די עם, בלייבט ער בבחינת רוממות, זיין רוממות פועל'ט א התבטלות, און דערפאר קען ער שולט זיין אויף אים. איז די יחס פון א מלך מיט די אנשי המדינה א יחס פון הבדלה, רוממות און ריחוק. איז דאס איז די נמשל בשעת מיר זאגן פאראנען ממלא כל עלמין און פאראן סובב כל עלמין. ממלא כל עלמין איז א יחס פון קירוב, ווי א חיות דער אייבערשטער לאזט זיך אראפ צו מחיה זיין די וועלטן כל אחד לפי ערכו. אבער דערנאך פאראן סובב כל עלמין, וואס דער אייבערשטער שטייט ארוממך, דער אייבערשטער שטייט אין א תנועה פון רוממות, ער איז דא אין וועלט, חס ושלום, לית אתר פנוי מיניה, את השמים ואת הארץ אני מלא, אבער אין וואסערע אן אופן ער בלייבט בבחינת רוממות. לאמיר לערנען. אט דאס, אויף דעם זאגט דער פסוק. אז דערפאר זאגט מען אין בחיות ההוא בחינת התחלקות כלל, איז נישטא קיין חילוק אין מדריגות אין דער חיות, ווייל ס'איז אומעטום בשווה. אויף דעם זאגט די פסוק אני ראשון ואני אחרון. סא וואס הייסט אני ראשון ואני אחרון? אז די זעלבע אני געפינט זיך אין ראשון, אין אנהייב פון סדר השתלשלות, און די זעלבע אני געפינט זיך אין אחרון, אין סוף סדר השתלשלות, אן קיין התחלקות נישט. וואס ער איז קדמון לכל הקדומים, געפינט ער זיך אומעטום בשווה. מה שאין כן בחינת ממלא כל עלמין איז נישט אזוי, הוא בבחינת גבול, מהלך תקשנא, רגלי החיות, אז ס'איז דא חילוקי מדריגות פון אין די חיות ממלא כל עלמין. וזהו ארוממך, און דאס איז די טייטש פון די ווארט ארוממך, שעצמותו ומהותו מרומם ומנושא עד אין קץ ותכלית. און יעצט וועט די אלטע רבי מסביר זיין די פסוק ארוממך אלקי המלך, ווי מען לערנט די פשוטע פשט איז זייער שווער צו פארשטיין, וואס הייסט ארוממך? איך הייב דיר אויף אלקי המלך, נו וואס וואס הייבט מען אויף די אייבערשטער דא? דו גייסט דו גייסט מרומם, דו גייסט מאכן דער אייבערשטער העכער עפעס, וואס איז ארוממך? וואס הייסט ארוממך? איז דא טייטשט די אלטע רבי די פסוק מיינט צו זאגען אזוי, פארקערט, די פסוק גייט מסביר זיין ווי אזוי קומט אן חיות פון דעם אייבערשטן צו אונז אין אן אופן פון ממלא כל עלמין, א חיות וואס איז וואס איז צוגעפאסט פאר יעדע נברא. זאגט מען אייבערשטער אזוי, ארוממך, דער אייבערשטער, דו ביסט דאך אזוי הייך, דו ביסט דאך אפגעטראגן, ווי קען דאס זיין אלוקי, אז דו זאלסט ווערן מיין גאט, אלוקי מיינט די חיות וואס איז אנגעטון אין מיר, איז די תירוץ איז המלך. איז לאמיר לערנען אינעווייניג, ווייל די אלטע רבי זאגן אז אין מלך, אין די יחס פון מלך אליין, איז דא צוויי פאר צוויי עניינים, לאמיר לערנען אינעווייניג. דא זאגט מען ארוממך, ארוממך זאגט מען דעם אייבערשטן אז עצמותו ומהותו איז דאך מרומם ומנושא עד אין קץ ותכלית, אלוקי איז שבחינת האור והחיות שנמשך מבחינת סובב כל עלמין, איז ווי אזוי ווערט ווי אזוי ווערט נמשך חיות פון סובב כל עלמין אין וועלט, וויבאלד דער אייבערשטער איז מרומם, זאגט מען הוא על ידי המלך, שמלך שמו נקרא עליהם, שכמשל המלך שרק שמו והתפשטותו על מדינות ממשלתו. וואס זעט מען ביי א מלך? די מלך, די מלך געפינט זיך בהיכל מלכותו, די מלך געפינט זיך נישט אין מים, איז ווי אזוי איז דאס אז די, וואס האבן מיר, מיר זיצן, א מענטש פון מיר זיצן אין עק מדינה, וואס האט ער א שייכות מיטן מלך? די מלך אליין האט צו אים א שייכות? די מלך בלייבט ברוממות. נאר וואס דען? פאראן וואס זאגט מלך שמו נקרא עליהם. לפועל דו באלאנגסט צום מלך. דו ביסט, נאר וואס דען? צום מלך אליין האסטו קיין שייכות נישט. נאר דאס איז די לשון. די שם המלך איז מתפשט אויף דיר אויכעט. די ניט די מלך אליין, די מלך בלייבט בהבדלה. אבער זיין שם איז מתפשט אויף דיר. דו, איך באלאנג צו דעם מלך. דער מלך'ס בעלות אויף א יעדער איינער פון די מדינה איז מתפשט, נישט דער מלך אליין. דאס הייסט שמו נקרא, דאס הייסט, צו וועמען געהער איך? איך געהער צו דעם מלך, ער איז מיין בעל הבית, ער איז מיין מלך. דאס זאגט דער אלטער רבי, דאס הייסט, ארוממך אלקי המלך, אז דער אייבערשטער אליין איז ארוממך בבחינת רוממות, ווי אזוי ווערט נמשך אלקי, אז פון די פון סיי ווי דער אייבערשטער איז ברוממות, ווי אזוי ווערט נמשך חיות ביז צו אונז, דאס איז ווייל דאס איז פונקט ווי המלך, אז מלך שמו נקרא עליהם, במילא ווערט ווערט כאטש אפילו דער אייבערשטער איז בבחינת רוממות, ווערט אלס דא אבער התפשטות פון דעם אייבערשטן אין אן אופן פון מלכות, וואס דערפאר פון אור הסובב כל עלמין ווערט נמשך חיות צו אונז. דאס זאגט והמשכה זו. שמבחינת סובב כל עלמין להיות בבחינת מלכות ממלא כל עלמין הוא על ידי ישראל אין מלך בלא עם. דאס זאגט די אלטע רבי זאגט אזוי, פשוט צייט איז קורצער, בשעת מיר האבן פריער געזאגט ארוממך אלקי המלך. הרי ממך איז דאך משמע אז אידן טוען עפעס אויף. וואס הייסט מיר טוען? וואס טוען מיר אויף? מיר טוען אויף, הרי ממך, מיר מאכן דעם אייבערשטן גרויס, מיר מאכן דעם אייבערשטן הייך. טייטשט דער אלטער רבי אזוי, ניין, וואס דער פסוק מיינט צו זאגן איז אזוי, ווי אזוי ווערט נמשך דער אייבערשטער מצד עצמו איז רם ונישא פון נבראים, ווי אזוי ווערט נמשך חיות פון די רוממות, מען וויל דאך אז דער אייבערשטער פון דעם אייבערשטנ'ס רוממות זאל נמשך ווערן חיות צו אונז, זאגט מען הרי ממך, דאס איז תלוי אין די עבודה פון א איד, פונקט ווי א מלך איז דא די כלל אין מלך בלא עם, אז ס'נישטא קיין עם וואס נעמט אן אלס א מלך איז ער נישט קיין מלך, מ'קען זיין א מושל אבער א מלך איז מלכותו ורצון קיבלו עליהם, אמת'ע מלכות דארף האבן א עם וואס זענען מקבל עול מלכותו און דאס שאפט די מלכות. זאגט מען, ווי אזוי ווערט נמשך אז די פון דעם אייבערשטן, אזוי דער אייבערשטער איז ברוממות, אז דער אייבערשטער איז ברוממות פארוואס זאל נמשך ווערן חיות פון דעם אייבערשטן צו אונז, אז דער אייבערשטער איז זיך מרומם פון אונז? דער תירוץ איז, אידן זענען מקבל עול מלכותו יתברך. וויבאלד אידן זענען מקבל אויף זיך עול מלכותו יתברך, וויל דער אייבערשטער זיין אונזער מלך, און וויבאלד דער אייבערשטער וויל זיין אונזער מלך, ווערט מלך שמו נקרא עליהם, איז פון זיין רוממות ווערט נתפשט א חיות צו נבראים. פונקט ווי א מלך, דער מלך אליין, ווען עס וואלט נישט געווען קיין עם וואס וואלט אים אנגענומען פאר א מלך, וואלט ער געבליבן ביי זיך אין חדר און וואלט נישט געהאט צו טון מיט זיין מיט א עם. וויבאלד ס'איז דא אן עם וואס איז מלכותו ברצון קיבל און זיי ווילן, זיי נעמען אן עול מלכותו, איז ער מסכים צו זיין א מלך. ווען ער איז מסכים צו זיין א מלך וואס טרעפט? נישט ער, ער בלייבט בהיכל מלכותו, אבער עס ווערט מלך שמו נקרא עליהם, עס ווערט נתפשט פון אים, און ער פירט די מדינה, ער פירט אן מיט די מדינה, טאקע בבחינת רוממות, אבער ער פירט אן מיט די מדינה, איז דאס איז די נמשל למעלה, אז ווי די אייבערשטער מצד עצמו איז ברוממות, וואס איז די אתערותא דלתתא, אז פון די רוממות זאל נמשך ווערן א חיות אויף נבראים, איז די תירוץ איז הרי ממך אלקי המלך, וויבאלד מיר נעמען אן עול מלכותו יתברך, איז דורך דערויף וואס אידן נעמען אויף זיך עול מלכותו יתברך, איז דער אייבערשטער משפיע א חיות פון זיין רוממות אין אן אופן פון מלך הרי ממך אלקי המלך. דאס פירט אויס די אלטע רבי אז דאס איז דוד אמר מקרא זה בעד כלל ישראל, אז הרי ממך אלקי ווי אזוי ווערט הרי ממך אלקי אז פון די רוממות זאל נתפשט ווערן חיות צו אידן אויף די וועלט, איז הוא על ידי המלך, דאס איז דורך דערויף וואס אידן נעמען אויף זיך עול מלכותו יתברך דורך די, דאס איז די סוף פון דעם ענין, דא גייט ווייטער א הגהה פון דעם צמח צדק.